Ilisimatusarfik ukiut 40-nngortorsioqqammerpoq, ilinniartuusimasunik pulaartoqarluta kingumut qivialaassaagut. Sarsuatitat pillugit Atuakkiaq aamma sammissavarput. Uummannamit pisunit naggasiuteqarumaarpugut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilisimatusarfik ukiut 40-nngortorsioqqammerpoq, ilinniartut ilinniartuusimasorlu takusaqarfigilaassavagut. Ilisimatusarfik 1984-imi atuutilerneraniit maanna ukiut 40 qaangiussimalerput. Ilisimatusarfimmilu ilinniartut persuarsioqataallutik ilinniarfitsi angusaanik pilluaqquaat. Ilinniartorpassuit ilinniartitsisut tamassi pilluaritsi. Nuanneqaaq Ilisimatusarfimmi ilinniartuulluni pissarsiaqarnarlunilu. Tillykke til universitetet med de 40 år. Og her er til 40 år mere. Pulatta Olsen ilinniaqatinilu Ilisimatusarfimmi ilinniartuni siullerpaallutik 1984-imi aallartissimapput. Oqaasilerinermut tunngasut atuakkagut. Tassa taamanikkut atuakkagut. Pulatta Olsen ukiut 40 matuma siorna Ilisimatusarfik atuutilermat ilinniarnertusartuni ilinnialeqqaartut quliusut ilagaat. Ilisimatusarfimmi ilinnialerpunga februarip aallaqqaataani 1984-imi. Atuagatta ilaat siulliit oqaasilerinermut tunngasuupput. Nuanneq inuusuttuulluni taamanikkut periarfissatsialassuaq nunatsinni aallartittoq. Aamma soqutigisatsinnik sammisaqaramik oqaluttuarisaaneq taavalu ulluinnarni pissutsit taavalu Issittumut tunngasut oqaatsillu sammisarigatsigit taamanikkut. Inuit Instituttip pilersinneqarnissaa Lars Emil Johansenimit Jonathan Motzfeldtimillu siunnersuutigineqarpoq. Landsrådet 1974-imi ukiakkut ataatsimiinneranni ilaasortanit tamanit akuerineqareersorlu ukiut qulit qaangiummata piviusunngortinneqarpoq. Inuit Instituttitut taagorneqarpoq, kisianni aamma aallartikkamili taamanikkut Ilisimatusarfimmik aamma taagorneqarluni ulluinnarni. Ilinniartullu ilinniarfitsik nuannaarutigalugu ima naggasiipput. Ilisimatusarfik ukiut 40-nngortorternerani pilluaqquarput. Aluartuut tunikkaminneqaaq, ilikkagaqarnaqaaq, pissarsiaqarnaqaaq. Ilimmarfik ukiuni 40-ni piusimanerani ilinniartitsisut ilinniartullu tamassi pilluaritsi, ilinniartuulluni nuanneqaaq pissarsiaqarnaqalunilu. Ilanngutassiamilu peqataasunut qujariarluta pulaartugut saassavagut, tassa Ilisimatusarfimmi atuagaatileриsoq Pulatta Olsen Pula aamma Minik Lynge, tassa Nunatta Atuagaateqarfiani kalaallisut atuakkiat pillugit suliaqartoq, taanna itinerusumik iserfigilaarumaarparput. Minik Lynge, tamassa. Qujan. Ukiut 40-rsuit tassa Ilisimatusarfiup aallartinnerani qaangiutikatareerput. Pula, siullermik apereqqaarusuppakkit, illit Ilisimatusarfik 1984-imi februarip qaammataangaa aallarnisarneqarmat taamanikkut peqataarutit aallartittuni amerlavallaanngitsuni. Qanoq eqqaamasaqarpit taamanikkut aallartikkassi? Tassa taamanikkut aallartikkatta persuarsiorpugut. Nunatsinni ilinniagaq siulleq nunatta inuinut tunngasunik sammisaqarfiusussaq Issittumut oqaatsitsinnut oqaluttuarisaanermullu tunngasumik sammisalik aallartiffigalugu. Aamma apeqqusersuisarnik oqallittarnerlu nuannarisaralugit, ilaa piffissaq taamanikkut nuannersorujussuuvoq. Uku assit alutornarluinnartut nuisasut immaqa naatsukullammik oqaluttuarilaarsinnaavatit. Tassa Ilisimatusarfik taamanikkut 84-imi upernaakkut atoqqaarfissiorneqarmat takusinnaavarput Steffen Heilmann naalakkersuisutut oqalugiartoq. Taavalu aamma rektorerput Robert Petersen. Uani qeqqani igaffeerannguarput, sulisut 17-it missaaniulluta sutortarfipput. Nerriviusamik issiasoqartarlunilu nuannisarluta assut ilinniarfigaarput taamanikkut Ilisimatusarfik. Taamani aallartikkasi qassit missaanniippisi? Tassa quliuvugut ataaseq aqqanileralugu saniatigut suliffimmini malinnaasoq. Aqqaniliuvugut taanna ilanngullugu ukioq siulleq. Taava aappassaani palasinngorniat aamma ilanngupput. Tiimeqaqatigisalerpagut taamanikkut. Immaqa Pula immiussaq video toqqorsivitsinneersoq pitsaanerpaarsuunngikkaluartoq tassa 84-imi immiussaq. Tassaniikkavit takulaartigut. Aana. Ja. Pula, aallartinnerani ersitsiarputit, taakkujukkaluarpoq. Arlaatigut una eqqaamasaqarfigiviuk Ilisimatusarfiup ammaanersiorneqarneranut atatillugu? Unnukkut. Aamma ukua nipilersortut ukiuni taakkunani saqqummeqqaarlutik aliikkusersuillaqqissut, aallartinnerat Aalukkut nuannequtaavoq aamma persuarsiornarluni taamanikkut. Ammaanersiorneq. Taamanikkut aallartikkassi ilinniartuunissinni pissutsit immaqa allarujuusimassapput imaattoq. Robert Petersen ilinniartitsisuuvoq. Tassa qanoq eqqaamasaqarfiuk Robert Petersen? Robert Petersen tassa 81-imi atorfinitsinneqarpoq Ilisimatusarfiup aallartinneqarnissaa, aallarnisarneqarnissaa pillugu pilersaarusiortutut. Taavalu aallartippugut pisortaralugu, rektoreralugu, Robert nunatsinni taamanikkut professorituarput kalaallini. Inunnguaq suliaminut tunniussimasoq, inussiarnersoq ilakkuminartoq, pikkorissoq, aamma kaammattuilluartartoq. Ilakkuminarlunilu ila. Toqqissimanartorujussuaq. Ilinniartuulluni. Ilinniartuuffigalugu. Ja. Tassa imaattoq, saninniittoq, 84-imi aallartinngilaq Minik, illit kingusinnerungaatsiartukkut aallartipputit. Illit Ilisimatusarfimmi ilinniartunngoravit, suna ilinniagaqarfigaajuk? Tassa ilinnialerpara oqaasilerineq, atuakkialerineq tusagassiuutilerinerlu. Taava tassa 2019-imi aallartippunga. Taava tassa ukioq oqaatigalugu ukioq qulinngullartullu naammassivara. Kandidatinngorlunga. Suu. Qanoruna, 2019-imi naammassivutit? 19-imi, suu. Ja. Ja. Assiuteqarputit aamma. Ja. Ukua, tassa ataatsimoortarsimannguatsiarpusi. Suu, tassa una asseq aallarteqqaaratta assilisaavoq, tassa 2019-imi. Taava una ulloqeqqaaraangatta oqallittaqigatta, eqqartortakkagut ilinniarnitsinni sukumiisumik eqqartoqqittaratsigit pausernitsinni. Taava aajukua soorlu katerisimaarnerit, oqalugiarnerit assigiinngitsut peqataaffigisarsimasagut. Ilinniartitsisugullu. Taava aajuna assuuni ilannguppara taamanikkut qineqqusaartoqarmat. Aamma tappavani tamakkua ingerlanneqartarnerit takutinniarlugit. Taava aajuna bachelorinngoratta assigut 2014-imi. Taava aajuna kandidatinngoratta 2020-mi assilisaq. Imaattoq Minik, soormitaava taamatut ilinniagaqarnissaq aalajangiussimagit? Tassa oqaasilerineq soqutigisarigakku. GU-rnerma nalaanili kalaallisut oqaatigut assut soqutigisaralugu taavalu aamma atuakkialerineq, oqaluttuarisaanermut soqutigisaqarneq. Taakkua uanneereermata tassa aalajangernikuugama GU naammassiartornerani oqaasilerinermut atuakkialerinermullu tunngasumik ilisimatusarniarlunga. Taava Ilisimatusarfimmi tamanna periarfissaariarmat tassa misiliillunga qinnuteqarama tigusaallungalu. Imaattoq Pula, ilissi aallartikkassi arnaangutillu nalingippisi? Imaluunniit arnat amerlanerussuteqalaarpugut taamanikkut. Angutitagut ikittunnguupput. Marluinnaapput. Minik aamma illit assit aatsaannguaq takusagut ila malunnarpoq kalaallisoortorpassuusoq. Qanoq agguataarneri ippat illit ilinniartuuninni? Tassa oqaatigisinnaavara immaqa ilinniarfeqarfinni qaffasinnerpaani pisartoq tassa arnat amerlanerupput. Uagut angutit ikinnerumaalaarluta. Kisianni taamaakkaluartoq tassa ataqatigilluaqaagut, immitsinnut immersueqatigilluartarluta. Pissarsiaqarnaqaaq ukiuni taakkunani ilinniartuusimaneq Ilisimatusarfimmi. Ilisimasat nutaat assigiinngitsorpassuit tassa piusaramik. Taamaammat ineriartorfioqaramik inuttut ilisimatusartuulluni Ilisimatusarfimmi. Uterfigeqqissuassi. Tassa maanna naapissavarput 1990-ikkunni Ilisimatusarfimmi atuarsimasoq, tassa ilinniartuusimasoq Paneeraq Olsen, oqaluttuaraalu ilinniarnermi nalaani atugassarititaasut ullumikkumut sanilliullugit allaanerusimaqisut. Allaffissornermi ingerlatsineq aqutsinerlu ilinniagaqarfigissallugit Paneeraq Olseni 1992-imiit 99-ip aallartilaarnera tikillugu Ilisimatusarfimmi atuarpoq. Tuluttut pikkorinnerpaajunnginnama ima aammalu atuakkat amerlanerpaat aamma tuluttuujullutik. Uanga puuilersorlunga paaserusullugit oqaatsit qanoq isumaqarnersut aammalu una atuagassaq qanoq isumaqarnersoq taannartaa unamminarinikuuara assut. Soorunami ukiup ingerlanerani oqiliartornikooqaaq. Taamanilu ilinniartitsisorisartagaasa ilarpassui Nuummukartillugit suliartortinneqartarsimapput. Attartorneqartut gæstelærerit assigisaallu. Piffissap ataatsip iluani ilinniartitsisussaavakka ruppugut immaqa qaammat ataaseq. Atuakkat allallu paasissutissat Paneeqqakkut atuarnerminni atorfissaqartittagaat taamani atuakkanik atorniartarfinni pisortalluunniit allaffeqarfiini aatsaat pissarsiassaasarsimapput. Tamakkununnga ornigulluni paasisassarsiunngikkaanni paasissutissat piniarnerit ajornakusoorput taamanikkut. Massakkut Googlikkut allakkaanni tassa sorpassuit nuisarput. Paneeraq Ilisimatusarfimmiilerami qarasaasiat atorneqalereersimapput. Atussagaangamikkilli atuarfimminniit illumut allamukarlutik aatsaat qarasaasiarsorsinnaallutik. Tassunga allakkiartortarpugut. Aammalu tamakku qarasaasiat nutaanngitsuugamik. Stavekontrolleqaratik soorlu ila naqinnerluisimagutta nammineq. Aaqqinneq ajorput namminneq, imaluunniit ataatigut allanneq ajorput kukkuat. Tamakku nuannersut aamma. Eqqaamasassapput taamanikkut nalinginnaasutut isigalugu kisianni massakkut kingumut eqqarsaatigalugit ima aassaat taamani ajornakusoornarsimaq. Atuarnerminni immikkuutitaarlutik suliaqartarsimapput tunniutassanik ilaatigulli atuaqatitillu suleqatigiittarlutik. Taamaallutik ataatsimoorullugu suliartik naammaginarnersoq nalilersuillutik isumaqatiginnialersimapput. Taava eqqaamasoqaara Tina oqartoq: Ajunngilarmi. Soorlu tunniutiinnapajaarluni ajunngilaq taamaanniarluni immaqa isumalimmik. Taava oqarfigalu: Ajunnginngilaq. Taava isumaqatigeeriarluta qanoq issanersoq illavatumataarpugut. Uteqattarlugu taanna: Ajunnginngilaq. Kisianni aamma ilungersunartorisarpaa unnuartalerlugu aamma opgaveliortaratta. Teknikkit atortulunnerput immaqa aamma peqqutaanerpaanut ilaalluni. Pingaartumik aqagumut tunniuttussaallugu ippassaanikunili qaatiusaqattaarluni sulini taanna ima sakkortusarnikoorujussuuvoq. Paneeraq ilinniartuugallarami pujortartarsimavoq Ilisimatusarfimmiinneratalu nalaani illup iluani pujortarnissaq inerteqqutigineqanngilaq. Anitsiaraangat tassa inieqaraannguamik pujortaattarpugut. Firmandiutigaluta. Inugarluta anitsiaraangata arpaliuttarpugut. Siulliuniulluta arpaliuttarpugut inissaarutinnginnerussaat ilaarusulluta. Ilisimatusarfik noorlerniikkallarmat Paneeqqakkut atuarfigivaat eqqumiilaarsinnaasunillu malussarfiginiarneqartarsimavoq. Atuaqataasa ilaat taamaalluni weekendiusoq kisimiilluni suliaqariartorsimavoq. Misigisaqaqinagami taassuma bibliotekip iluaniittut matorsua ammarsimammat qiverlugu. Qimariannanngorluni. Taava atuaqatitta ilaat iseramiuk. Koo, qiianaq. Sunaaffa aliortoqinaammat qimariannanngorsimasoq. Kisianni uanga misigisaqanngilagut, uanga misigisaqanngilanga. Paneeraq ilinniartunngorami uinilu sisamanik meeraqarput, ilinniarnerminnilu ataatsimik meerartaaqqipput. Uanga ilinniarnera aallullugu, kisianni ilaqutariittut aamma ingerlalluta. Taavalu uininngaanniit tapersersorneqarluarlugu. Taamaammat imaattoq. Ilinniarnera piffissap iluani ingerlassinikuuara iluatsittumik. Paneeraq Olsenimik qujariarluta. Qungujullattaavugut ilaa. Pula illit, tassa una Ilisimatusarfimmi ilinniartuunerup nalaani nuannersoq aamma iserfigilaassagatsigu. Qungujulasorujussuuvoq, sunaana ilisarsiffigigit? Tassa unnuartalersorlugu sulisarneq. Taavalu aamma uanga taamanikkut ilinniartuullunga qarasaasiaqanngilagut. Qanormaa, skrivemaskineqarpugut kisimi. Ukiut sivikitsut ingerlanerani ineriartorneq annertoorujussuaq pinikuugami taamanikkut. Kisianni aamma imminut ilinniartutut, ilinniartoqatillu aliikkusersoqatigiittarneq nuannersuugami pissusiararpassuit assigiinngitsut kingumut aamma eqqaanartarlutik. Inuuneq nuannerseruttortoq taamanikkut ilinniartuulluni misigisassaasarami. Paneeqqap aamma eqqaasaa una, kisimiilluni ilinniartut ammukarsimavai aamma matu qiverlugu. Taanna ilaa soorlu aamma tamakkukujuit aamma nalaatassaasarsimassapput. Uagut taamanikkut aallartippugut nunatta atuagaateqarfiata ilassutaata talerperlermat qaliani. Taava 87-imiugunarpoq kanunga, Noorli Illorsuarni nuuppoq. Taamanikkut uanga 2004-mi sulilerama takananiilluta. Taamaammat aamma atuagaateqarfiup eqqaasaa takorloornarpoq una, matorsuaq qiversimallugu isersimasimasoq. Najummatsereerluni. Suu. Mini, uku assi sarsuasut ingerlaarput tassa aajuku Noorlerni klassimi atuartinneqartoq. Mini ilissi, tassali illit aallartikkavit silarsuaq allaaneruvoq. Ataqatigiinneq, tassa atuaqatigiit iluanni ataqatigiinneq, qanoq illit eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa ataqatigiinnerput nuannersorujussuuvoq. Ilinniarnitta nalaani aamma, ilinniarnitta avataani aamma naappittaratta soorlu unnussiuaqatigiilluta assigiinngitsunik tassa eqqartueqatigiittarpugut. Una aamma taavara tiimeqareeraangatta ulloqeqqarsioqatigiikkaangatta oqallittarnigut taakku nuannersut. Aamma taakku kingumut qiviarlugit eqqaasarpakka. Tassa itisilerlugit ilinniakkagut eqqartortaratsigit. Taavalu aamma ilinniarnitta saniatigut aamma soorunami unnussiuaqatigiinneq nuannersoq aamma pisarnikuusoq tamakkua kingumut nuannersumik eqqaasarpakka. Pula aamma tassa ilinniarnerup ilagilluinnarpaa assoralissimaarneq, immaqa piffissap ilaani ingerlalluariarluni, misilitsiffissaq qallilersorlu. Taanna assoralissimaarneq qanoq illit eqqaamasaqarfigaajuk? Pikkunartoqartarsinnaavoq ilinniarnerup ingerlanerani. Aamma ukiut marloqqissaat ilinniartussaallunga uanga ukiut marluk sinnilaarlugit ilinniarpunga. Allaaserisara taanna kingulleq allaqqittariaqarlugu. Pikkunartarpoq, imminut apersornarluni ilumut taamatut allaaserisat imaluunniit ilinniakkat iluamik ingerlannerlugit, taavalu annikigisoortarnerit naammattuugassaajuartarput. Aamma ullutsinni ilinniartut naggataarlutik oqalugiaraangamik ilisarnartuaannarpoq. Naammassilluni, ilinniakkamik naammassinnilluni aniguisimaarneq alloriarnerujussuaq tigullugu taanna nuannersorisarpaa imaaliallaannaq puiugassaanngitsoq aamma. Minik, nalunngilara ukiut arlerlugit ilinniarsimasutit. Ukiut taamatut ingerlareeraluartut aamma mumikkaanni imminut akilerpoq. Ilinniarneq naammassivoq. Qanoq misigissutsit ilinnit suusimappat? Tassa aamma ula oqarneratut taamanikkut naammassigama imaattoq. Qanoq oqilisimaarneq ila. Tanngassimaarneq taanna uani aamma piunikuuvoq. Ukiut taama aamma ukiorpaalunni taamatut ilisimatusarluni una ilinniagaq naammassillugu. Ila misigissuseq taanna aalajangersimasoq qamani aamma uanga misiginikuuara. Taava ullumikkut killiffia eqqarsaatigissagaanni tassa Ilisimatusarfimmi ilinniarnikuunera assut, ullumikkut sulininni assut sunniuteqarluaqaaq, maannakkut atorfigisannut assersuutitaagaanni. Qanoq Ilisimatusarfimmi ilinniartuusimaneq qanoq ullutsinni, maannakkut killiffia eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarsimanera taanna kingumut nuannersumik eqqaajuartarpara sakkussannik tunioraaviusimasutut. Pula oqaloqatigiinnitsinni aamma eqqaatsiarpat HF-ereerlutit tassa Ilisimatusarfittussanngoravit, HF-imi paasissutissiit ikittuaraasimapput. Kisianni ilinniarlutit aallartikkavit. Qanoq maluginiarpigit uagutsinnut tunngasut, nunatta oqaluttuarisaanerannut tunngasut? Tassa meeqqat atuarfianili misinnartarami sammineqartartut, atuartitsissutigineqartartut, uagutsinnut, kalaallinut issittumullu tunngassuteqarpallaanngitsut. Soorunami aamma pisariaqarpoq avataaninngaanniit, avataaniit pisut aamma ilikkarnissaat kisianni nunatsinni Issittumilu pisut sammilerneri aamma nuannerluni ila, alloriarnerujussuaq taanna malinnaaffigalugu, inuuneq allanngorluni pigami ila aamma pissutsit assigiinngitsut soorunami oqallisigisarlutigit ilumut nalilersuinerit assigiinngitsut aamma pisarput. Aamma una ataqqillugu inuit tamatta isumaqatigiittussaanngilagut. Isumaqatiginngisagut aamma naapinniaaffigisinnaallugit, paasisinnaallugillu pingaartarput tassani. Unami nuna qimanngikkaluarlugu taamatut ilinniarsinnaaneq ilissinnut qanoq iluaqutaatigiva? Tassa uanga isumaqarpunga tamanna periarfissatsialaasoq. Uanga aamma tassa GU naammassigakku ilinniarnertuunngorniarfik naammassigakku, nunatsinniikkusunnikuugama. Nunarput soorunami angerlarsimaffiak najorusullugu. Taama Ilisimatusarfimmi taakkua qinigassatsialaat taakku piummata. Uannullu aamma taanna soqutigisakka tassaniimmata ilinniarfeqarfimmi tassani. Taamaammat qinnuteqarnikuuvunga Ilisimatusarfimmut. Taanna ilinniagaq ilinniarniarlugu. Angerlarsimalluni tassami taama oqarani nunatsinni taamatut ilinniarluni iluartorujussuuvoq. Nuna angerlarsimaffigisaq najorlugu ilinniarluni, isumaqarpunga tamanna periarfissatsialaasoq, atorneqarluarsinnaasoq. Suu. Pula illit 84-imi aallartikkavit ukiut marluk ilinniartooriarlutit kingorna taava suit? Tassa 82-imi HF naammassivara. Taavalu nalunagu Ilisimatusarfik aallartittussaq. Qinnuteqanngilanga allamut ilinniarnissamut, utaqqivara qinnuteqartitsinissap takkunnissaat. Taamanikkut meeqqat atuarfianni vikariullugu sulivunga. Taavalu højskolerlungalu inuusuttullu sullissisut. Peqataaffigalugit utaqqiisaa taava ilinnialernissamut periarfissaagami taamanikkut aamma atuagaatilerisutut, una ukiut marluk ilinniagaq naammassiffiunnginnami arlaatigut tapertaqartussaagami. Taamaammat atuagaatilerisunnguuniarnissaq soqutigalugu aamma tassani ilinnialerpunga taavalu naak piareernikuunngitsoq ingerlaqqinnissaq isumaqatigiissuteqarnissaq Danmarkimi atuagaatilerisut ilinniarfiannut pisortaqarfik kasuttullattaarlugu paasiniarlugu suliaq ingerlanneqarnersoq utaqqimaarlugu taava biblioteksskolemi ilinnialerpunga 87-imi, februarimi. Ja. Ukiorpassuit sulivutit, ilaa, tassa ullumimut tikillugu. Tassa 89-imi atuagaatilerisutut naammassivunga, ukiut 35 sulivunga massakkut. Kakkaak. Mini, illit aamma nunaq qimallugu misiligisimavutit, ilaa? Suu. Sumiissimavutit una? Tassa Amerikap Avannaaniippunga. Ilisimatusarfik suleqateqartarami nunani allani, ilisimatusarfiusuni. Taava uanga tassa Dartmouth Collegemiippunga, Ilisimatusarfiup attaveqarfigisaani. Tasamaniinninni assut pissarsiaqaqaanga aamma ukua maani ilisimatusaatigisakka aamma tappavani tasamani nangissinnaagakkit. Assersuutigalugu nunatsinni pissutsit aamma ilisimatusarnitsinni sammisaratsigit. Taava tasamaniikkama nunap inoqqaavinut tunngasut soorlu eqqillit atuakkiaannut tunngasut ilisimatusarpakka. Taavalu aamma inuiaat assigiinngitsut naapillugit inuusuttut ilisimatusartut. Tassa misigisat aalajangersimasut aamma pissarsinartorujussuuvoq inuiaat allat naapillugit, avatangiisit allaannerusut tikillugit. Atuarfeqarfissuarlu aamma tusaamasoq taanna nammineq najorlugu. Misigisat tassa periarfissatsialarujussuuvoq, kissaatiginaqaaq aamma kaammattuerusoqaanga, inuusuttut tamanna periarfissatsialak aamma atorumaaqaat Ilisimatusarfimmi ilinniartut. Nunanut allanut aallarlutik ilisimatusarlutik. Tassa Ilisimatusarfik ukiut 40-nngortorsiorpoq, isiginnaartut eqqarsaatigalugit immaqa aamma takorluuisut misiliinissamik ilinniartunngorusullutik. Naggataatigut qanoq kaammattuisinnaavisi? Tassa soqutiginnikkaanni ilinniarniarluni qinnuteqarlik, periarfissatsialak, ilinniartitsisut sullissilluartut aammalumi sulisut allat kaammattuilluni aamma Miniup eqqaasaa, semesteri ataaseq periarfissaalernikuuvoq nunanut allanut ilinniaqqilluni, malinnaajartorluni inuusuttuulluni suna tamarmi ammavoq takanna, qinnuteqarniaritsi. Suu, uanga aamma taamatut kaammattuinnarsinnaavunga. Ilisimatusarfimmi ilinniareeraanni matorpassuit ammakaasarput. Tassa inuunerup ingerlanerani periarfissarpassuit piulertarput, taavalu aamma taakkua ilisimasat nutaat inuunerup sinnerani atorsinnaassagut taakkua piulertarput. Taamaammat Ilisimatusarfimmi ilinniartuuneq taanna inuunerup sinnerani eqqaamasasaqarfiginartuuvoq. Taamaammat inuusuttut tamaasa kajumissaarusuppakka Ilisimatusarfimmi ilinnialeqqullugit. Ja. Pula Olsen, Minik Lynge, qujanarujussuaq taamatut kingumut qivialaarlusi oqaluttuarsinnaagassi. Ja, massakkut sammisamut allamut saappugut, tassa Qaqortumi inunngorpoq massakkullu 34-nik ukioqarluni. Ujarassiuutut ilinniarsimasoq atuakkamik siullerpaamik oqaluttualiaminik saqqummersitseqqammerpoq. Deborah Hansen Kleist Qaqortumi 1989-imi inunngorpoq ujarassiuutullu ilinniagaqarluni. Tippu atuakkamik nutaamik sisamanngornermi septembarip 26-ani saqqummersitseqqammerpoq. Atuagarlu ateqarpoq Sarsuatitat taanna. Danskisut aamma saqqummersinneqarpoq ateqarluni Livets Drøm. Tippup oqaluttualiaani siulliuvoq, siornatigulli allanneq misilittagaqarfigereersimavaa. Oqaluttualiaq inuusuttumut Nuummeersumut Idamut, ilinniarnertuunngorniareerluni ukiumik isummersorfeqartumut inuunerminilu suniarnerminik aalajangiisussamut tunngassuteqarpoq. Tippu 2015-imi unammisitsinermi allattat 2040-mi ajugaasut ilagaat. Unamminermi tassani ajugaasut allat tassaapput Niviaq Korneliussen, Sørine Stenholt, Pivinnguaq Mørch aamma Paninnguaq Møller. Reykjavikimi allattat 2040 pillugu workshoppertitsisoqarmat Nuummi inuusuttuuneq Danmarkimullu avalalluni ilinniariartornermini misigisassat pillugit takisuuliamik atuakkiussalluni isumassarsisimavoq. Deborah Hansen Kleistillu inuunerani 2015 kingorna pisorpassuusimapput. Katisimasunngorluni marlunnillu meeraqalerluni. Maannali nammineq oqarneratut festerajuttuujunnaarpoq. Atuakkianilu nalitsinni inuusuttunut oqaluttualiakkut imminnut ilisariffeqarsinnaassasut taassuma neriuutigaa. Ja, taamaasilluta ilanngutassiami takuarput ilisaritinneqarputit, Deborah Hansen Kleist, Tippu, tamassa. Qujanaq. Siullermik atuakkamik saqqummersitsininni pilluarit. Qujanaq. Assa, suliarujussuaq, nalunngilara atuakkani aamma nassartutit. Taanna atuakkiat una saannu immaqa inissilaartuugukku sumut tunngava? Tunngavoq arnaq inuusuttoq Nuummi ilinniarnertuunngornereerluni Nuummi sulinngiffeqartoq, atuanngiffeqartoq. Taava imerpallaarluni nuanniitsunik misigisaqaqattaarluni aalajangerpoq inuuninni iluarserusullugu. Taava aalajangerpoq sinnattukkani angunialerlugu. Silataarsuaq pillugu ilisimatuunngorusulluni ilinnialersoq Københavns Universitetimi. Ja, taava ingerlanerani Københavns Universitetimi atuarneq malippaat. Taava GU-mi ingerlalluarnikuulluni aamma ingerlalluarusuulluni kisianni karakterit naammaginagit. Soqutigiunnaarpai uneqqiinerlunilu. Taava sussanerluni paatsuuerulluni. Ja, tamakku eqqarsaatersuutigalugit. Soormi taava taamatut atuakkiarusussimavit, taamatut soorlu inuusuttunut saaffiginninnerusumik? GU-rallarama atuakkat atuarsinnaasarput kalaallisuumik amigaataanikuugamik. Taamani allatta pinngikkallarmat, allat inuusunnerit atuakkiortut pinngikkallarmata. Taava qinigassaqarpiarnata pisoqaaneq atuartarnikuuarput. Soorunami atuakkat nuannertaqaat, kisianni imminut takusinnaaneq ajorluta. Taava soorlu inuusuttuaraallunga qallunaat atuakkiaat inuusuttuaqqat pillugit atuartarnikuugakkit kisianni soqutiginagit. Inuunerat allaanngaarmat pikkunarnatik. Ja, tamakku amigaatigalugit aallartinnikuuara. Una atuakkiat qanoq sivisutigisumik taava qanoq suliariviuk? Maaniittareerluta aallartippara. 2015-imi januaarimi isumassarsiuvunga. Taava Reykjavikimiikkatta eqqaamavara ilaa atuarlugu. Taamani taava meerartaarpunga ilinniarneq naammassivara. Taava 2019-imi naammassimmat Lenamut nassippara Mille Koppelsenimut akeerisaallunilu. Taava taamaalisareermat meerartaaqqippunga. Naartugaagama qasersuartarama suliaqaavineq ajorlunga. Taava sivitserpoq. Taava redigereriarlugu nutserpara. Ja. Atuagaq una Sarsuatitat naammassigakku misigissutsit suusimappat? Oqiliallannaq. Ukiorpassuit dårlig samvittighed qaanavillunga suliariniarserillugu, allanniarserillugu. Aamma computerimi allannissaa qasunarnikuugami. Taava kingullermik nassikkakku soorlu 10 kilo oqilillunga eqqissisimaarujoornikuuvunga. Una saavatungaa arlaatigut immikkut oqaluttuassartaqarpa? Lena-una qinerami aperigami suna, aperigaminga suna isumassarsiarisinnaaviuk suusinnaanersoq. Uangalu isumassaqarpiarnanga. Taava oqarami immaqa Paama Olsvig Brandti qalipatsissinnaavarput. Taava misissuataarlugu suunersoq. isumaqatigiippugut tulluassasoq. Taava suliarinikuusaat allat maskitaa peerteq ilaaqullugu sanaqqoqarput. Ja, taava kusanaavissuaq sanavoq. Ja. Quttannaqaaq. Taassuma atuakka saniatigut allatta, una aamma atuagaq Nassatat, tassa immaqa takulaartuugutsigu assitaqarpoq 2040. Ja. Aajuna. Taamanikkut. Tassani peqataanngaarputit ilaa. Ja. Atuakkami saqqummertussami. Tassa, ja, taamanimiilli meerannguullutillu inuusuttunnguullutillu soqutigisarilerpiuk imaluunniit qanoq? Ja, 11-nik ukioqarlunga atuaanavilerpunga. Nuannaralugu. Inuusuttuaraaneq tamakkiingajallugu atuakkanik atuaanavittarpunga. Bibliotekimi immaqa atuakkat taama amerlatigisut angerlarsimaffimmiiginnavittarluni. Taava tassa naalagiarpunga atuakkiortoorusullunga. Taava atuakkiorniarserisarpunga iluatsinneq ajorlutillu. Taava allatta siullermut ilaanngitsoornera, misiliinngitsoornera peqqissimissatigalugu. Aappaa nuimmat, aallartimmat, ingerlatinneq allallugu aallartippara. Aamma ilinniakkanik ulaperuttorlunga. Ja. Qinerneqarlungalu. Ja. Nalunngilara ujarassiuutut ilinniagaqarputit ilaa, taanna qanga naammassiviuk? 2019-imi naammassivara. Februarimi. Ja. Aamma ujarassiuutut una atuakkanik soqutigisaqarnerit uniffiginagu, atuakkami aamma ataatsimik nassarputit. Ja. Suli atuarlunga råstofimi sulisoq. Ukua assit sarsuatilaariarlugit. Ja, aajuku, ja. Ja, kandidatimik ingerlatsillunga sianerfigiteriataarama. Råstofdepartementimi sulisoq aperisoq. Allattama takisimallugu allassimasunga. Atuakkiorsinnaavit meeqqanoortunik. Ja, angipallappunga. Taava nammineq qinersinnaallugu suna pineqassanersoq. Taava atuakkiarinikuuara makku allaqqasertai. Uanga allannikuuakka. Taava uanga nammineq qinerlugu quppernerit suusanersut, suut allaqqassappat. Taava suleqateqarpugut qallunaaq ph.d.-liortoq dinosaurinik. Ph.d. atatillugu titartaavoq. Tegneserianik. Ja. Tassa illit silarsuarisat taanna ujarassiuutut taamaasillutit aamma immersueqataaffigivat. Ja, nuannernikooqaaq aamma. Ilinniarnitsinni nunarput pineqaanavittarami. Taava pikkunartinik oqaaseqaraangat allapallattarlugit. Taava atuagartaanni ikkussornikuuakka. Ja, taava meeqqat tamarmik pipput tassani naammassimmat. Akeqanngitsumik. Taavalu internetsimi takuneqarsinnaalluni. Ujarneqarsinnaalluni. Tippu, tassa qangaaniilli taanna atuakkanik atuarneq soqutigisarilersimava, ilaquttappimmi iluanni arlaatigut tapersersorneqarpit, soorlu atuakkiorusullutit misileereerputit allattami. Ilaqutariit iluanni tapersersorneqarneq qanoq pingaaruteqartigisimava? Mikigallarama atuffatsiinavittarnikuugatta. Ataataga Bente innartikkaanganitsigut atuartarnikuuaa soorlu HJ Ringkit piseqqat. Aajuku. Kalaallisut. Ja. Ja. Aajuku. Taava peroriartorpunga atuarneq nalinginnaasutut isigalugu. Taava mikinerillunga Anders And atuaanavittarnikuuakka, qallunaatut pikkoriffigilerlugu. Taava tassaninngaanniit illustreret videnskab atuartarnikuuakka. Taava atuakkat soqutigilerakkit pisiitarnikuuaannga. Meeraallutit soorlu atuakkanik atorniaraangavit, maqaasisaqalaartarsimavit soorlu nunatsinni inuusuttut silarsuaanni atuakkianik? Ja, taama isumaqarpunga. Kisianni taamani fantasy soqutiginerinikuugakku. Soorlu Harry Potter allallu assigiinngitsut. Tamakku qallunaatut tuluttulluunniit atuartarnikuuakka. Ja. Taava inuusuttuaraanerillunga nunarput soqutigivallaarnagu. Ilinniartariaqarlunga uteratta aatsaat nunarput oqaluttuarisaanera tamakkukujuit soqutigineruleqqinnikuuakka. Taava Massakkut tassa 34-nik ukioqarputit. Una ujarassiuutut ilinniakkat iserfigilaarlara. Ujarassiuutut sulinngilatit ilaa massakkut? Imaluunniit qanoq ippa? Ja, naammassigama Råstofdepartementimi sulivunga ukiut marluk. Taava uiga aamma geologiugami. Olieafdelingeqarallarmat tassani sulivoq. Taava matineqarmat suliffitsinnut-neqarami. Taava suleqatigiikkusunnata uanga aalajangerpunga ingerlaqqinniarlunga. Taava tassanili suliakka allaaginnavikkamik, kissi suliarinerigakku programmini, nunap assianik sananeq. Taava, ja, ilinniarninni tulluannginnami qatsillugu. Ja. Ja. Taavami siunissaq eqqarsaatigalugu takorluugaqareerpit aamma atuakkioqqissallutit? Ja, atuakkioqqikkusuppunga. Ja. Ja, aallartilluarnikuunngilanga. Assigiinngitsunik isumassarsisarnikuuvunga kisiat utaqqivara isumassarsiat puttuttunernissaat. Eqqarsaatiginikuuara soorlu immaqa fagbogimik sanaqqissinnaavunga. Soqutiginerpaasakka uumasut ujaranngortut pillugit atuakkeerusussinnaavunga. Imaluunniit soorlu. Aamma soorlu amigaataasinnaavoq kalaallit inuunerat pillugu immaqa illarnalaartumik oqaluttualiorluni soorlu soap operatut ilillugu. Ila kalaallit amerlasuut sakkortuumik misigisaqartaramik. Ilaanni ajuvissunik. Tamakku pillugit allaaserusuppara. Taava ila allamiit imaatertarami. Raa! Reagerersuarlutik. Kisianni taava kalaallit mateqqasaramik. Ajunngitsuusaarlutik. Taava aataat kisimiileraangat immaqa qialerlutik. Soorlu tamakku ilaatillugit. Massakkummi soorlu assersuutigalugu atuakkiat nutaajunerusut akulikilliartornerat, taamatut oqarsinnaavugut akulikilliartortut? Ja, taama isumaqarpunga. Ja, soorlu Niviaq Korneliussen, ja, Sørine Steenholdt tamakku saqqummiisalernikuupput nuanniivissunik. Aamma tamanna nuannariaqaara. Taava siunissami qanoq pilersaarpit? Massakkut Danmarkimi nuukkallalerpugut ilaqutariilluta. Erneerarput astmatisk bronkitisernera katsorsarluarnissaa pillugu nuukkallalerpugut. Taava uiga Danmarkimi sulissooq. Uanga sulinngikkallarpunga ilinniaqqilernikuuvunga datalogiimik. Soqutiginikuunngikkaluarakku kisianni sulinermut atatillugu ilinniarlugu paasinikuugakku nuannaralugulu, soqutigalugulu. Taava pikkorissarnertut isigalugu atuaqqilerpunga. Deborah Hansen Kleist Tippo, qujanarujussuaq atuakkiat taavalu aamma suliatit pillugit taamatut nassuiaasinnaagavit. Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanaq. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat 1929-mi tunngavilerneqarpoq peqatigiiffimmit Kalaallit Meerartaannit. Taamanimi meeqqanut napparsimasunut aamma angajoqqaaverussimasunut sanatoriaasimavoq. Ukioq mannalu ukiuni 95-it qaangiussimalerput. Tassungalu atatillugu malunnartitsisoqarpoq. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat ukioq manna ukiuni 95-ini nalliuttorsiutigineqarpoq. Tassungalu atatillugu illoqarfimmiunut tamanut ammasumik tusarnaartitsipput. Kaffimik kaaginillu sassaalliutigalutik. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat meeqqanut inuusuttunullu 27-nut inissaqartitsivoq. Meeqqallu angerlarsimaffiani sulisut 42-upput. Matumanilu tusarnaartitsinermi inuit 50-it missaat tusarnaariarput. Meeqqat angerlarsimaffiani najugallip Jaanip nuannarisaqaa tusarnaartitsigaangamik illoqarfimmiunummi qanilaarneq misigisaramikku. Imatut ataatsimooraangat assut, qujamasuttarpunga, Qanigisagut, kammalaatigut, taavalu illoqarfimmi ataatsimoornerat. Soorlu qanilaarnissaq. Nipilersorsimagaangatta, imaluunniit nipilersornitsinni tunisinissaq pingaartittarpara. Inunnut, tusarnaartunut, nuannaartitsinissaq. Taava naammassigaangatta aamma tunisilluartutut misigisimanartarluni. Taanna anguniarsarisarpara. Ukiorpassuit meeqqat angerlarsimaffiani aqutsisuusoq Ann Andreasen isumaqarpoq meeqqat angerlarsimaffiata ukiuni 95-inngortorsiornera persuarsiornartuusoq. For eksempel sådan en dag som i dag, rigtig, rigtig stor dag, børnehjemmet Annip eqqaavaa soorlu assersuutigalugu ullumikkut ulloq annertoorujussuuvoq. Aammalu tulluusimaarnartuusoq meeqqat inuusuttullu illoqarfimmiullumi ataatsimuussusermik pilersitsiffiusarmat taamatut pisoqartillugu. Tusarnaariartoq makkak aamma naapipparput. Taassumalu meeqqat angerlarsimaffiat tusarnaartitsinermik aaqqissuussigaangata peqataaffigerusuttaqaa. Nuannertaqaaq. Uagut innuttaasut aggerusuttarpugut, ingammik aamma uanga ilinniartitsisuugama. Børnehjemmimi ajorpassuit arlallit atuartinnikuullugillu atuartittarakkit. Peqataarusuttarpunga aamma ningiuat kammagaqigakku inuttut taavalu sulisorpassuit nalunngisaralugit nunaqqatigut. Tassa meerannguit paarisarpaat, ilaat amerlasuut mikisunnguuneriniit tigusarpaat, inersimasunngornissaata tungaanut paarisarpaat. Taavalu aamma una nuannarisarpara ila, inersimasunngoraangata iperarneq ajorpaat, suli meeraatigisarpaat, maani illoqartittarpaat, nammineernissamut sungiusartillugit. Taava aamma aallaarsimaartarput nunaqarfinni Uummannaatsiami, taava nunanut allanut angalasarlutik. Takusinnaasattut unnuk soorlu nipilersortut ilaa ima pikkoritsigilertarput, professionalitut pikkoritsigisarlutik, inutsialannguullutik. Angusarisartagaat kusanaqaaq. Aamma tupinnanngitsumik tamannguamik anaanaartortaramikku. Asasorujussuuaat soorlu taalliarisimagaat unnuk. Meeqqat angerlarsimaffiani najugaqartut aammalu illoqarfimmiut meeqqat piumasut nipilersornermik ataatsimoorlutik ingerlataqarput. Atagu nipilersortut takulaarniartigit. Maanna Uummannamut attaveqarfigaarput Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni najugaqartoq Jaani Sanimuinnaq. Haluu Jaani. Haluu. Nalliuttorsiorsimanissinni pilluaritsi. Qujanaq. Qujatippakka aamma. Tassa angerlarsimaffik ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Ila meeqqat angerlarsimaffiani najugaqarluni qujamasunnartorujuuvoq ingammik angerlarsimaffimmik tunineqaqqilluni. Taamaattumik aamma siunissami iluaqutaasarami toqqissisimanissaq assut pingaaruteqarpoq. Uani. Sutigut inuttut ilinniartut pissarsiaqaatigaajuk? Tassa ila uanga peroriartornikuugama angajoqqaakka paarisinnaanngikkaanga. Taava taamatut periarfissinneqaqqilluni inuunermut siuarujussuarnissamut aamma iluaqutaavoq. Taava perorsarneqarluarsinnaanngikkaluarlunga ilaqutanniit meeqqat angerlarsimaffianni toqqissisimallunga pillunga perorsarneqarluarlunga assorujuk isumaqarpoq. Pingaaruteqartillunga. Qujamasunnarpoq. 22-ni ukioqarputit, 18-ileereersimasunut ineqartunut ilaavutit. Inuttut taamatut periarfissaqartitaaneq qanoq ippa? Ila meeqqat inersimasunnguleraangamik, så 18-ni angugaangamikkut assorujuk suli pingaartittaratsigu ikiorneqarnissarput. Taava taamatut ikiorneqarluni 22-ni ukioqarluni assorujuk kaammattuisutut misiginarpoq. Kaammattorneqartutut. Angerlarsimaffimmi Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni aamma tamatuma saniatigut allatigut soorlu erinarsornerup nipilersornerup tungaatigut aallutaqaasi ilanngutassiami aamma takuarput erinarsoqataasutit. Sutigut pissarsiaqaatigaajuk illit? Tassa taamatut nipilersortarneq imaluunniit sassarsinnaaneq. Angerlarsimaffimmi taamatut sutigut nukittorsaatigisarpisiuk taamatut ataatsimoorlusi soorlu erinarsorlusi nipilersorlusiluunniit? Tassa sassarsinnaanermi taavalu inummit saaffiginnissinnaanermi assut iluaqutigisarpara. Soorlu suliffik tungaatigut aamma imminut nammineq sassarluarsinnaanermi iluaqutigivara. Immaqa aamma ataatsimuussuseq ilissinnut pingaaruteqarpa? Assorujuk ataatsimoornermut meeqqat angerlarsimaffianni qanilaarnissarput assorujuk pingaarami tassunga akuuvoq aamma illoqarfinnut ilisarisimasaqalernermut assorujuk iluaqutigivara. Tassa suli inuusuttunnguugavit, taamatut piginnaaneqalereerlusi angerlarsimaffimmi misigisaqarpusi. Naggataatigut qanoq kaammattuisinnaavit? Inunnut allanut eqqarsarpunga, taamatut aqqusaagaqarnikuulluni maluginiarnikuuara ajunngitsuunissaq inunnut allanut tunisiumasuunissaq. Soorlu inoqatit ulluinnarni najukkatit aamma inussiarnerfiginissaanut. Jaani Sanimuinnaq, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, meeqqat illuarmiut imaluunniit angerlarsimaffianniit sulisullu aloortissavatit, ajunngikkisilu. Ja, qujanaq ilissilu. Ja, illormi pulaartutsinnut qujavugut, sisamanngorpat illormi Noah Mølgaard saqqummiisoralugu Pan Arctic Vision ilaatigut sammineqassaaq. Qujanarlu isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.